Keluarin. Gila lu, eh. Lu makan kamar mandi. Bau lu nyampur. Ada sabun, ada odol. Ini kalau ditempelin, tempelin, terus jarumnya bergerak, bergerak, berarti ada jarumnya di sini. 15, 15. Hah? 15. Ya taruh lah, pego lagi dah. Ini anehnya motornya rusak, mumat, mukanya abis dicarongin Oh. begitu, Mas. Kerja keras, Bang. Bagus. Gitu. Malu kalau nggak dikelarin, Bang. Jadi berapa semua? Ya, Bo, Mak, berapa? 135 lagi lah. Apanya? 135. Lu bengkel apa garong lu? Soalnya ganti semua. Iya nih, kalau enggak benar. 135 gimana? Nggak keduitan kali. Bapak nggak keduitan? Ya, gua janji 135, gua kali cuman 50. 50. Udah, kalau emang udah ketahuan hidup, tapi bener-bener hidup kan, Imat? Hidup, Bang. Bener. Coba tahu, coba. Coba serang. Coba, coba ini. Coba. Serak nggak? Lah. Motor sama si Mamat tinggian motor. Coba, coba, coba Nur. Nah, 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 nah. Tadi bunyi, Bang. Tadi bunyi, Bang. Sungguh, Bang. Sungguh, Bang. Tadi bunyi, Bang. Nah, urusan lu Tadi sih. bunyi, Bang. Tuh, Bang. Oh, kan. Hebat lo. Hebat ya. Hebat, Bang. Udah kelar, Bang. Udah, udah. Udah. Gimana ya? Ini, ini, ini. Lu aja. Ya, tambah. Eh, duitnya belum. Duitnya dulu. Duitnya dulu. Gampang. Gampang. Ya, gampang aja tenaga orang. Buset, kaki gua kali deh. Kaki. Bego. Buta dah, buta dah. Lalu lu yang bego. Kenapa? Lah kan kerasa di keganjel mali. Lah kata orang keinjak, diam aja pindah nggak bisa. Ya udah kelindes masih. Suruh. Ayo, dorong. Ya, motor hidup didorong. Kagak boleh. Terus siapa yang nggak ngasih? Diomelin. Duitnya dulu lah. Ntar, ntar, gampang. Ntar gampang bagaimana sih? Hidupin. Ya iya, ngajarin aja lu. Berisik. Ayo hidup aja lu jadi ansil apain bukan dorong motor. Eh, Li, lu jangan nyakut ya kalau duitnya dibayar di sono ya. Kagak. Ayo, ayo, ayo. Ya, lu kalau dia hidup bisa kagak nih jalanin? Ya, ini banyak portal. Ya, motor Lah? hidup. Ayo. Diadu motor hidup mali. Lu gila kali ya? Itu mesin. Mulut gua. Motor hidup didorong. Kalau gitu lain ya. Ini bisa diberhentiin sih, bisa lama kalau begini caranya nih. Saya kirain kali ini ucusnya dikit. Aduh, ini rasanya. Nih makanya orang jangan serakah begini nih ujung-ujungannya nih. Bisa bongkarnya kagak bisa masangnya. Ini tadi yang mana ini ya? Aduh, Ih, aduh, ampun, ampun. Ya, ilah lu ngapa lagi, Mat, lagi lo? tukang servis sekarang. Ini, Mat. Gua disuruh dandanin ini. Iya. Sama Pak Amir. Suruh dandanin, suruh marahin tukang servis. Pikiran Iya. gua daripada duit buat orang-orang kan mendingan masuk ke kantong gua. Gua bisa bongkarnya, masangnya kagak bisa. Makanya jangan mata duitan dong. Bukan mata duit, tapi pikiran gua biasanya gua dandanin kompor. Sehat kompor. So tahu sih biasa ngutik-ngutik ini kandang ayam ngutik TV lagi. Lah kan boleh kalau andai kata gua bongkar bisa gua bisa pasang kan gua jadi ada kemajuan. Ini kalau Pak Amir tahu nih, waduh. Waduh, aduh. Bisa dibanting nih. Ya. So tahu nih. Ini bukan so tahu, Mat. Gua juga lagi ketakutan, malah lu takut-takutin. Wah, Pak Amir tahu nih kita nggak bisa nonton geser dis nih. Geser dis, laser dis. Lu belagu, bahasa lu pakai segala bahasa belah sono-sonoan. Ini bagaimana ini, Mat? Ya, diomelin Pak Amir. Ini ucusnya yang mau kemana, Mat, yang kemarin nih? Mana? Ini yang mau kemana nih? Mana ucus? Ampela. Tuh, ini namanya komponen. Mana si komponen? Makanya jangan suka sembarangan ngutik-ngutik. Ini, Mat, kan orang nyesel bukan duluan, belakangan. Ya kalau dibagi. Terus sekarang gini aja cari tong servis deh sono. Biarin mama tungguin di sini. Entar lagi lu aduk-aduk pikiran rusak lagi. Kagak. Bener nih, Mat. Iya. Bener Mat, bener Mat, Mat. Gua bagus ada lu Mat nih. Kalau nggak ada lu gua rasanya bisa bengong berhari-hari nih, mikirin dia ini. Biasa Ini gua, Mat tungguin ya. biasa ngutik-ngutik kompor, ngutik-ngutik TV lagi. Lu jangan ngomong, lu juga kalau ngerusakin sepeda orang. Ngomong aja emang bengkel ketahuan. Ya bengkel lu bengkel sepeda, nanti sepeda sama ini lain. Kalau sepeda paling juga bukan bautnya gede-gede, ini bautnya kecil. Ningkat Mamat, bukan sepeda lagi. Ya ningkat motor tinggal apa? ningkat, ningkat tinggal ningkat. Ini bangku ngapa nongkrong di situ lu? Lu kan ngeliat ini nih, komponen ini, buset deh. Diri juga, mbak duduk lu kelihatan. Dah lah, udah lagi nongkrong di situ. Udah cepet dah, keburu Pak Amir dateng. Iya, tungguin Mat. Awas tuh asal aja ntar ngerusakan nambah tuh sendiri lo. Gua marahin tukang servis. Iya. Kok tahu sih emang? Mata duitan nih, mana ini nih? Disuruh nyari tukang servis. Duitnya dikantongin, sekutak-kutik sih. Wah, Pak Mamat. Jen. Hah? Ini lagi Gua ada tempat tidur orok nih. TV, hidup TV, TV. TV. Kenapa? Ini Mang Irin saya suruh benerin ini. Bisa? Belum sih. Wah, TV parah nih, Mat. Sini, Mat. Sini, Mat. Mat. Sini, Mat. Sini, Mat. Parah tuh. Tuh penyiarnya lagi mandi tuh. Wah, ini penyiar pakai dasi. Iya. Ini mau diapain sih? Mau dibenerin. Kenapa nih? Hah? Kenapa nih? Parah. Kenapa parahnya nih? Ininya nih, tahu otaknya, tahu apanya nih. Itu. Mau diapain, Jen? Mau dibetulin nggak? So tahu nih anak nih. TV. Ada tetangga gua nih beli TV, nggak pernah ada filmnya, iklan mulu. Nggak ada sinetronnya, Nggak ada sinetronnya. sama sekali, iklan semua. Sinetronnya nggak ada. Nggak ada. Akhirnya jajan betulin aja. Alhamdulillah iklannya hilang. Iklannya hilang. Iklannya hilang. Gambarnya juga hilang, semua hilang. Bisa diobong. Jangan aneh, jangan aneh, jangan sembarangan aneh. Jen, mama sendiri nih yang bengkel nih. Apa? Jangan deh, jangan so tau deh, memang bisa. Ya. Ketawa mulu. Bisa. Ini apa nih? Ini bakal apa nih? Apa nih? Ini apa nih namanya? Ini kan buat nimbang garam nih. Ini barometer apa? Barometer. Barometer nih. Bukan barometer nih. Apaan? Baru beli. Siapa yang beli? Hah? Ini buat ngukur. Ukur apa nih? Darah, Ngukur panas, demam. demam. Coba napas. Tarik napas, tahan 2 hari. Tuh, Tarik napas. tarik. Keluarin. Nah, Gila lu, eh. Lu makan kamar mandi. Bau lu nyampur. Ada sabun, ada odol. Ini kalau ditempelin, Tempelin, terus jarumnya bergerak, bergerak, berarti ada jarumnya di sini. Kayak Ini maksudnya gini, gua mau nerangin sama lu susah. Kalau ini ditempelin, tempelin, kok lu ngeliatin gue? Lu demen sama gue? Bukan demen, ngedengerin. Lu gua kawinin keramas lu. Ini ditempelin, Iya. jarumnya bergerak. Tahu maka. Wah, lo gua bongkar lo. Gua bukain baut lo, lo. Jangan, Kan Jen. lu ngasih tahu. Iya. Nih, ini berapa nih? 500. 50 lo. 500. Korup, oh iya. Nolnya 2. Iya. Gua kirain tai laler, 0 nih. Tangan gua giniin. Nih. Yang kiri yang kanan? Hah? Yang kiri yang kanan? Sama aja, dua-duanya palsu kan? Kelingking lo nggak kelihatan. Ngatain dong. Tangan lo kecil, tangan lo mau gede nggak? Mau. Hah? Mau. Yang bener mau gede tangan Mau. lo. Fotokopi perbesar. Ini Ya. nahan getaran nih. Ini yang mana getaran? Jadi deh, kalau penyiar lagi baca berita, Berita. goyang. Kalau apa-apa nanya gua sama gua, buset, tahu ini lebih orang. Lalu tadi nyambungin aja, ya Pak, lu kata ini mah kecil, lu kata gitu. Sampai nyambungin gua tahu kagak? Jangankan studio, ini masalah kabel. Hah? Sumur aja, kerekan rusak, gua bingung.